Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kang Hesukristo. Aadi na kita han Domingo, han solemnidad, han pagsaka, han aton Ginoo. Ako ay Sister Mary Jan Sakay, han Franciscan Handmaids of the Lord, para hanya ng gospel power hawaray-waray. Ngan ginsiring hiraniya, sanglit na hisurat ini nga an Mesiyas magsasakit, ngan mababanhaw tikang ha mga minatay hay katulo kadlaw. Nganan pagbasol para han pagpasaylo han mga sala, igpapasangyaw ha iyang ngaran, ngadto han nga tanan nga mga nasod, tikang ha Jerusalem. Mga saksi kamo hini nga mga butang, ngan tigam ni niyo, ginpapadara ko ha iyo, ansaad han ako namay, kundi pagpabilin la kamo ha syudad, tubtob nga mabaduan kamo han gahom nga tikang hakahitasan. Niyan iya hiragindara hiranihan Bitanya, ginalsa niya ang iya mga kamot, ngan iya hiragin bendisyonan. Samtang nagbibendisyon hiya haira, binulag hiya haira, ngan nadara ngadto ha langit. Nagsing bahira ha iyangan pagkatapos. Nagkabalik hira ha Jerusalem. Udinda ko nga kalipay, ngan ginagsob nira ang pagkadto ha templo, basi dayawon ang Dios. Mga pakabugtuan ko didakan Kristo, yanaan hikita hasyahan nga Domingo habulan han Honyo. Ugamo gihapon ini an solemnidad han pagsaka han aton Ginoo ngadto ha langit. Ang Ebanghelyo ni Lucas ngan mga buhat han mga apostoles, an pagtatapos sa syahan nga bulyom ngan an pag-abri han ikaduha pagkakatampo hinusa nga higayon pagsaka ni Jesus ngadto ha langit. Sanglit aton mahihibatian istorya nga duha ka beses nga iginpasamwak yana nga misa. Ini nagtitigaman han kabag-o o kabalhin partihan istorya han pagtubos. An kalibutanon nga misyon han manunubos, magtatapos hin madinaugon ngan hiya mabalik ngadto hanamay para igpadara an Espiritu Santo nga amo an magpapakusog han kanan manunubos komunidad. An simbahan para hiton misyon nga mapadara han testigo ngadto ha iya. An Jerusalem amo an lugar nga diin nasusubay an punto han kan Lucas duha ka bulyom nga iya ginbuhat. An Ebanghelyo naglaladawan kan Jesus nga diin tipakadto hiya ngadto han syudad nga igintalaan para adton mga mahinanabo partihan katalwasan matutuman. Ang mga buhat han apostoles naglaladawan han misyon, han simbahan, nga diin mauundong tikang hini nga syudad. Ngan mapapasarang ngadto hangatanan nga parte han kalibutan. Ang istorya ni Lucas na unhan pa han ikaduha nga bulyom, ngadto han mga buhi nga mga testigos nga ni Espiritu amo ang nag-undong ngadto hangatanan nga henerasyon. Ginoo Jesus, himua kami nga magintangkod ngadto han misyon nga nagdadara han mga testigo ngadto ha imo nga nagpapamulat han imo pagbalik. Amen.